Aleluya. Míegale akpe dam na Mawu gã ŋusẽkatãtɔ la egbe elabe eƒe gbɔgbɔ le mía dome. Yeƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ye le zɔ ɖem kple eƒe ŋusẽ na ye ŋutɔ ƒe ŋutikɔkɔe. Mawu ƒe gbɔgbɔ ke nye eya ŋutɔ la, ele mía dome eye wòle zɔ ɖem le eƒe ŋusẽ katã me na Mawu ŋutɔ ƒe ŋutikɔkɔe. Haleluya! Eya ta ye mi kpe le gaƒoƒo ya me be ne va ɖu fia ɖe míaƒe titina elabe eyae hiã na mí. Ye koe la te ŋu anɔ me o eye ate kpɔ ŋusẽ eye ye ya koe la te nɔ me o eye ala te kpɔ ee Mawu ƒe eganyenye le agbewò me. Nɔvi lɔlɔtɔwo, míele akpe dam na Mawu le gaƒoƒo ya me. Míele akpe dam nɛ ɖe eƒe ŋusẽdɔwo ta. Míele akpe dam nɛ ɖe eƒe ŋusẽ si ke wòle ɖeɖem ɖe go gbe sia gbe ta. Eya ta míhiãe ɣesiaɣi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nɔvi lɔlɔ̃wo, gaƒoƒo ya me la, mído gbe ɖa le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eya ke nye Mawu ɖeka ma, ke mee agbe le, ke mee enuwo katã kpɔ dzɔdzɔ tso. Kee nye Mawu kee ne menya o la, ke enu gbalo ko wɔ nèle. Kee nye Mawu ne agbegbɔgbɔ katã. Ke nye Mawu makumaku. Ke nye Mawu ke medoa kpe naneke o. Ŋusẽ katãtɔ ye wònye. Yeƒe ŋusẽ me Ye mele gbɔgblɔm na wò le gaƒoƒo ya me hele gbe dom ɖa ɖe mia dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe ta bena Aƒetɔ naʋu ŋku na ame sia ame ne ŋku si ke wɔ ɖe ta ŋu na mi la, miate ŋu tsɔ kpɔ enu bena wòaʋu to na mi ne eto nase nu, ne nase egɔme, ne dzi naxɔe nase egɔme bena míanya be ŋkɔ ɖeka koe li. Ŋkɔ ɖeka ke mee ɖeɖekpɔkpɔ le la, ɖeka koe li, mede eve o. Yesu Kristo. Elabena ŋkɔ mae ƒo ŋkɔ katã ta. Ŋkɔ ma ɖeka ye ƒo ŋkɔ katã ta. Eye ŋkɔ ke ƒo ŋkɔ katã ta la, ye nye mayɔ. Ŋkɔ ke ƒo ŋkɔ katã ta la, ye wòhiã be nàyɔ. Ŋkɔwo li geɖe eye ne míkpɔ Biblia me la, mínya be woyɔ ŋkɔ geɖewo na Mawu. Nyateƒee, vɔ edzigbeza alo ŋkɔ si ke nye wò ŋutɔ tɔ koŋ la ye nye ŋkɔ o. Ne awɔ ŋusẽdɔ ɖe alo ale dɔ ɖe me ye woyɔ be directeur, ye woyɔ be eh, police, woyɔ be militaire alo woyɔ kli na wò la, menye ŋkɔ ye o. Ke boŋ wò dɔ siwo wɔm nèle la, ye ƒe eh, titre alo eƒe eh, ŋkɔ ye wona wò. Vɔ ƒo ŋkɔ ŋutɔŋutɔ ke nye dzɔdzɔme ŋkɔ le asiwò la, eya metrɔna gbeɖegbeɖe o. Elabe gbe ɖeka gbe maganye polisi ke o. Gbe ɖeka gbe maganye president ke o. Womagayɔ be president o. Ke woayɔ be ŋkɔ ke le asiwò la yɔnɔ. Nɔvi lɔlɔtɔwo, game su be míanɔ se nu yawo gɔme eye míanya be Mawu ye nye Mawu le eɖokui si. Biblia xlẽ na mí le eh, eh, Filip, Filip, Filipitɔwo ƒe agbalẽ eta ame eve me. Ye mi xlẽ tso kpukpui ame adea me la, ee, míakpɔ enya ɖewo le afi ma tsɔe ɖe kpukpui ame ewoa me. Vɔ medi be míatɔ gɔme tso kpukpui ame enyi. Kpukpui ame enyi le gbɔgblɔ na mí bena ne mi xlẽ fase wobe wogblɔ fase gblɔ bena Efili eniema Philippiens chapitre 2 verset 8 à 10. Et ayant paru comme un simple homme, il s'est humilié lui-même, se rendant obéissant jusqu'à la mort, même jusqu'à la mort de la croix. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux et sur la terre et sous la terre. Le nom qui est au-dessus de tout nom. Ŋkɔ ke ƒo ŋkɔ katã ta. Name that is above all names. Ŋkɔ si ke ƒo ŋkɔ katã ta. Name that is above every name. Ŋkɔ yae nye Yesu. Yesu ke nye Kristo la, ye nye ŋkɔ ɖeka ma ke ƒo ŋkɔ katã ta. Biblia le xexlẽ na mí le eƒe gbɔn ƒe akpa dzi gbɔgbɔ bena Aleluya. Le kpukpuia me me, ebɔbɔ eɖokui ɖe anyi eye wòdo wòɖo to yi ɖase ku me heyi ɖase atitsoga ŋuti ku la me ke. Esia ke ŋuti hã Mawu do eyama ɖe edzi kakaka eye wòtsɔ ŋkɔ si ƒo ŋkɔ sia ŋkɔ ta la kee, bene ame siwo le dziƒo kple ame siwo le anyigba dzi kple ame siwo le anyigba te la katã nadze klo le Yesu ƒe ŋkɔ la me. Haleluya! Be ne le dziƒo ye o, ne le anyigba ye o, ne wole anyigba te ye o la, Yesu Kristo ɖeka koe wòdze be nàdze klo na. Yesu ɖeka koe ye nye Aƒetɔ kee ye ala ʋu ƒo nu na ye ala gblɔ be eyae nye Aƒetɔ. Jesus is Lord. Yesue nye Aƒetɔ. Biblia le gbɔgblɔ na mí le teƒe ya be ɖe, nɔvinye, eɖo la se nu ɖe gɔme. Be Aƒetɔ ke nye Mawu, ke ɖi tso dziƒo va, ke meɖe eɖokui fia abe Mawu wòne le mía amegbetɔwo ƒe ŋkume o la, vɔ ewɔ eɖokui evi la. Ei, Eya ta ye wòbɔbɔ eɖokui kaka yi ɖe atitsoga ŋuti, atitsoga ƒe ku gɔ̃ hã ŋuti. Nu ka ta ye Mawu wɔ dɔ sia na mí ɖo? Ewɔe na nye kple wò ke le ŋutilã me, ke me ye nu vɔ̃ le. bena Aƒetɔ neva le ŋutilãme ƒe akpa dzi. Mawu ke le dziƒo abe gbɔgbɔ ene. Mawu ke nye nya ke le tso gɔmedzedzea si ke me wowɔ nuwo katã to la, ye trɔ eɖokui wɔ ɖevi hegblɔ be wodɔ ye ɖi ɖa. Haleluya! Elabe eva ɖe edɔ ɖe wɔwɔ ta. Eva wɔ dɔ sia bɔbɔ eɖokui. Togbɔ be Mawu wònye le dziƒo nutome hã la, eva bɔbɔ eɖokui ɖe anyi abe evi ene bena ya ye yeaɖe mí eye wòwɔ ɖeɖedɔ sia na enye kpli wò sia va kpe. Eye wòhiã azɔ bena nàdze si bena eyae nye Mawu. Eyae nye Mawu eye ŋkɔ ke ƒo ŋkɔ katã ta. Biblia gblɔ nɛ bena bena wona ŋkɔe si ke ƒo ŋkɔ katã ta. Nenye be nu ɖe ƒo nu ɖewo katã enu bubuawo ta ɖe, ekae dze be nàyɔ o? Ke ƒo tae wòdze be nye kple miayɔ. Ne menyae be Yesu Kristo Si ke nye Mawu, ne menyae nene o, ye le gbɔgblɔm be Mawu bubu aɖe le afi ɖe. Ye ya ye ye la yɔ. Kaƒee yeate ŋu akpɔ ɖeɖe la, ke ele ɖokuiwò blem. Mawu ke nye gbɔgbɔ ye me kɔ to wɔ nu sia nu. Eya ta ne medze si Yesu sia abe ye nye Kristo ene o la, ne medze si Yesu ya abe ye nye Mawu ene o la, ke ele nu wɔ ɖokuiwò. Eye Nu ɖeke mate ŋu akpɔ wɔwɔ le agbewò me kpɔ gbeɖe to Mawu ƒe nuɖoanyi nu o. Vɔ nenye be èlɔ egbe ye se gɔme abe leke Biblia gblɔ be Mawu Mawu doe ɖe dzi. Ye ŋutɔe nye eɖokui dola ɖe dzi, ye ŋutɔ le dzi xoxo hafi wòɖi va mía gbɔ. Mawu bubu ɖeke mele afi ma doe ɖe dzi o. Ye ŋutɔe nye dzinɔla. Ŋkɔ ɖeka ke ƒo ŋkɔ katã ta le dziƒonutowo me. Nenye be Mawu bubu aɖe gale dziƒonutowo me tsɔ wu Yesu, ke ɖi va mía gbɔ le ŋutilãmetɔwo yɔ be Yesu ɖo la, ke nɔvinye, ele fuflu gbado le ɖoko. Mawu ɖeka koe li. Yesu ɖekae nye Mawua. Mele kpe ɖom dzi na o, elabe ne mexɔe se nene o la, naneke mate ŋu kpɔ wɔwɔ le agbewò me o. Mate ŋu akpɔ agbe mavɔ ke le emɔ kpɔ na o. Elabe to Yesu Kristoa ɖeka dzi koe agbe mavɔ kpɔkpɔ le asu ame si le. Yesu ŋkɔ si ke ƒo ŋkɔ katã ta ye kɔ la yɔ. Ye ta ye Biblia gblɔ be eya ko klo sia klo la dze na. Eya ko aɖe sia ɖe la ʋu na. Elabe ye me woto wɔ nu sia nu. Ne mexɔe se leke o la, O, wò agbagbadzedzewo katã wonye tofloko. Wò esɔlimedede ale tsɛtsidede, nu siwo katã le wɔwɔm la enye tofloko. Nenye be gagblɔa mawunya ale gbegbe hã alo eɖea gbeƒã Mawu ƒe nya hã vɔ eme nya enuxɔxɔ sia o la, ke ebu. Elabe Yesu Kristo ɖeka me koe ye agbea le. Yesu Kristo ɖeka ke nye Mawu la, ye me koe agbea le. Ye me koe agbea le. Ye me koe vovoa le. Ye me koe ŋutifafa le. Ye me koe ɖeɖekpɔkpɔ le. Ye me koe vovo le. Ye me koe ablɔɖevi susu le. Ye me koe ŋutifafa kple enudzedziname le. Ye me koe la to ye dzi kɔ la to hafi akpɔ agbe mavɔ ya. Nɔvinye, ne menya Yesu aleke o la, ke enuwo manɔ eteƒe le agbo me tutututu gbeɖegbeɖe. Eya ta xɔ nya ya ne nàse gɔme le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me bena ŋkɔ ke ƒo ŋkɔ katã ta ye nye mayɔ. Ye yɔe nàkpɔ leke tɔtrɔ la va gbɔme ɖa. Ye tɔ ɖe ŋkɔ ke ƒo ŋkɔ katã ta nàkpɔ leke tɔtrɔ la va gbɔme ɖa. Elabe emɔ bubu aɖeke meli o, wɔna aɖeke, Mawu bubu aɖeke hã meli o. Yesu ɖeka koe loo. Mawu ne yra be se nya ya tso nɔviwò kple hadɔwɔla Yesu Kristo. Yesu nyo woyra Mawu lolo avɔa dziɖula le Yesu Kristo me. Woyra geɖe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen.